Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt akini Bedma, ara d-yawin ɣef wayen i d-yeḍran ass-akini n wass n ttlata, 14 cutamber 2021. Ass-akini yeḍra-d ayen ufi ur bnan ara aṭas n yimsebɣiyen n la JSK. Lweqt ideg ttrajun, tabaɛen d acu i d-iḍerrun di siège la JSK, i wuɣur rzan yexṣimen Crif Mellal, Mass Yazid Yarican, Racid Azwaw, akk diɣenni d Ǧaɛfar Ayt Mulud, akken ad d-rren le siège-agi ar ifassen-nsen, akken t-walan d lḥeqq-nsen. Lweqt ideg Crif Mellal yugi ad yesteɛref s wayakini, yeṭleb belli ilaq ad d-awin tawriqt i s ara ssufɣen di siège. Ass-akini yeffeɣ-d belli dihina, di le siège n la JSK, yeɣleq tawwurt-is, teɣleq complètement, mačči teɣleq kan, akka i d-tettwalim dakini, mačči teɣleq kan, akka tt-id-tettwalim dakini, di tṣebḥit-akini, teɣleq, u itbeɛ-itt-id un communiqué i d-texdem tnemhalt n Crif Mellal, akka d-tettwalim dakini, anda i d-xedmen un communiqué i les supporters, anda d-nnan belli tanemhalt n la JSK, donc terbaɛt, tettxebbir-d les supporters belli axxam n le siège, axxam n la JSK, ad yeɣleq ass-akini. Ayakini nnan-d ɛla xaṭer bɣan akken ur d-ttilin ara ccwalat neɣ des dépassements dinna deg umkan. U tenna-d diɣenni la direction, txebber-d belli lxedma yettkemmil u kulci ileḥḥu akken iwata. Voilà d acu i d-yeḍran di tama tnemhalt n la JSK, donc teɣleq le siège intentionnellement pour éviter des dépassements, akka t-id-nnan, d'éventuels dépassements, axaṭer iḍelli aṭas i yerzan ar dinna, aṭas lɣaci i yerzan ar dinna, les supporters, meɛna lḥaqiqa ur d-yeḍri walu, ulac d acu i d-yeḍran akkagi, incident, neɣ balak yella uɛeggeḍ dinna, nḥeḍr-d kra uɛeggeḍ akkagi, llan wid yettɛeggiḍen ama berra ama daxel, neɣ rrif tewwurt, meɛna ur d-ḍran ara kra n ccwalat, ifi yiwen ad d-yini yella-d wayakini. Donc, i lweqt ideg la direction n Yazid Yarican tettazzal ɣer taɣdemt, ɣer le tribunal, bac ad d-tawi une décision d'expulsion, imi Crif Mellal yecreḍ ad d-awin une décision d'expulsion bac ad yeffeɣ deg uxxam akini n unṣib n la JSK. Nutni wwin-d kan lekwaɣeḍ belli les statuts ttwabeddlen, wwin-d le registre de commerce belli yettwabeddel, wwin-d diɣenni l'historique ubeddel le registre de commerce n la JSK i CNRC i d-ibeddlen belli kullec ibeddel tura, d tanemhalt n Yazid Yarican, légalement, ar CNRC, légalement, d nutni i d la direction légitime ɣer CNRC. Donc, voilà, lweqt ideg rzan nniɣ-awen-id, ffɣent-d ttṣawer, akka ad d-nesken, neṭṭef-d kan une capture capture d'écran, teffeɣ-d une vidéo anda d-yettbin Racid Azwaw, akka t-id-tettwalim dakini, akk ddan yid-s din ar dinna ineɣmasen, des journalistes, nwala quelques chaînes de télévision, rzan ɣer dinna bac ad d-ṣewren, u nutni bac ad fetḥen le siège. Apparemment, kullec yeqqim akkenni, donc ur d-yelli wara. Tura, balak tameddit-agi, qqaren tameddit-agi-nni, yeffeɣ-d lehdur akkagi, ur t-id-nkonfirma ara, yeɛni de source sûre neɣ de source bien identifiée, qqaren balak ad d-awin tameddit-agi-nni la décision-agi-nni d'expulsion. Ma wwin-tt-id, bien sûr, lmeɛna-s, la direction Crif Mellal, dayen ad truḥ, ur d-yeggri wara ɣef wayakini. Donc voilà d acu i d-yeḍran ass-akini, les rebondissements. Balak sya taggara n wass ad d-yeffeɣ kra nniḍen, ma yeffeɣ-d kra, ad nuɣal ɣur-s, bien sûr, ad wen-t-id-nawi, ad ken-id-nxebber, nekkni nettxebbir-d kul tama d acu i d-yellan, kul tama amek i yettwali tilufa. Donc, le siège de la JSK fermé, décision, donc, yeɣleq uxxam unṣib n la JSK ass-akini, i wass-akini, akken t-id-yenna le communiqué di la page Facebook n la JSK. Donc, bac ur d-ttilin ara iɣeblan neɣ ccwalat dinna deg umkan. I lweqt ideg tarbaɛt n Yazid Yarican, ladɣa Racid Azwaw, nwala-ten yiwet la vidéo, rzan ar umkan, bac justement ad kecmen ar daxel, u diɣenni ad rjun tameddit-akini, imahat, nenna-d imahat, ad d-awin une décision d'expulsion, meɛna ma yeɣleq kan le siège, ur neẓri ara amek ara xedmen. Voilà d acu i nebɣa ad t-id-nawi ɣef wayakini. Ma nuɣal-d tura ɣer la revue de presse i nwulef nettawi-awen-tt-id. Le Buteur ass-akini ur d-yeffiɣ ara, ama d Le Buteur, ama d kra diɣenni les journaux nniḍen, akka am Botola, Maracana, ur d-ffiɣen ara akk ass-akini, ḥaca Compétition i d-yeffɣen. D acu, Le Buteur, nwala-t, le PDF-ines yeffeɣ-d, le titre, akka d-tettwalim dakini, Mellal Yarican, l'affrontement. Mellal yenna-yas: je ne bougerai pas sans une décision de justice, akka t-id-twalam dakini. Lweqt ideg dima Le Buteur, Yarican yerra-yas: la prochaine fois, je viendrai avec un ordre du tribunal. Compétition di tama-s, hata d acu i d-tewwi à la une, donc, un mardi décisif pour la JSK, akken t-id-wwin dakini, wwin diɣenni Yarican: je promets un grand club. On ne veut plus entendre parler de Ben Abderrahmane, le DG de la JSK. Akken teẓram, ad d-awin d Muḥend Ṭaher Caɛlal, yenna-t-id s wudem unṣib Mass Yarican. Ayt Mulud di tama-s yerra-yas i Ɛibud, Ayt Mulud répond à Ɛibud: le CSA est le seul gardien du temple. Ay axaṭer, akken teẓram, Mass Ɛibud Milud, acḥal d abrid sur les plateaux de télévision, yeqqar-d d nekkini i d aɛessas n uxxam neɣ d aɛessas n ddar, voilà, donc, l'essentiel, yeɛni, i d-newwi kan akka, la une, les journaux Compétition akked Le Buteur. Le Buteur, tzemrem ad twalim le PDF, il est disponible akka tura, attan d ssaɛtin u ṛebɛa. Bien sûr, mbeɛd ad tuɣal c'est une vidéo, C'est un détail kan akka, wamek ara tiswiɛin, imi ara t-id-awiɣ, qqareɣ-as wamek ara, mais maɛlic, ad t-id-nini, il vaut mieux akkagi. Akkagi tura, d saɛtin u ṛebɛa, lweqt i yettenregistriɣ l'émission akkin spéciale, une petite émission, une courte émission, mačči une petite, une courte émission, kan akka, spéciale, neɣ un spécial, un urgent. Voilà, d acu ar wanda tessaweḍ terbaɛt n la JSK, terwi, terwi, mačči d yiwet temsalt i d-iḍerrun di la JSK, ama lebɣi ur ssawaḍen ara akkit ɣer wayakini, c'est une société, la SSPA. Normalement, il y a des règles, il faut les respecter, que chacun respecte sa part. Kul yiwen ad ixdem lmeǧhud-is di lfayda n la JSK, mačči di lfayda-s. Ad ɣ-d-yehdu Rebbi merra ɣer ubrid lɛali. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit akkin, ma yella kra n ujdid, ad wen-tt-id-awiɣ, ad d-qqimeɣ yid-wen, ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid, ad wen-tt-id-awiɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.